Voilà le beau petit barbecue fait par Damien, la récupération. Et ça prend bien, c'est un premier essai. C'est vraiment chouette. Pour se débarrasser de tout notre bois là. Mais aussi pour moi c'est le plaisir de ce feu de bois. Le feu, la lumière, les flammes, j'adore ça. Eh oui, magnifique. Le barbecue et son couvercle. C'est beau. Chouette. Merci la vie. Merci le soleil aujourd'hui aussi. Voilà. Au contre-jour, on voit mieux les flammes. Voilà. Un coucou à tout le monde.